Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Jornalista senior Max Stahl determina Timor-Leste nia ukun rasik an liuhusi nia filmajen trajédia Santa Cruz. Governu Timor-Leste sente xokada wainhira rona eroi Timor-Leste, jornalista Max Stahl hakotu iis iha Austrália. Jornalista ho naran koñesidu liu, Max Stahl, kontribui ba Timor-Leste nia prosesu ukun rasik an, ne'ebé iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991, ho akontesimentu masakre Santa Cruz, hatudu brani tomak hodi halo filmajen ne'ebé hatudu ba mundu kona-ba trajédia ne'ebé akontese iha tempu ne'ebá komete husi tropas Indonézia. Matebian moris iha loron 6 fulan Dezembru tinan 1954 iha Reinu Unidu. Timor-Leste tinan barak iha konflitu nia laran, ho kontribuisaun Christopher Werner alias Max Stahl, hatudu nia profisionalizmu halo filmajen liuhusi komunikasaun sosiál mundiál ba dahuluk kona-ba akontesimentu masakre Santa Cruz ne'ebé haruka ba diplomátika rezisténsia sira iha rai-liur. Iha loron 12 fulan Novembru 91, nia akompaña marxa omenajen husi Igreja Motael to'o iha rate saudozu Sebastião Gomes nian, ne'ebé to'o hamosu masakre Santa Cruz, iha ne'ebé joven timoroan, atus ba atus, hetan oho husi militár Indonézia nian altura ne'ebá. Imajen sira-ne'e ne'ebé nia hasai, da'et ba mundu tomak, no hatudu ba mundu internasionál situasaun timoroan ninian. Iha tinan 2000, nia simu prémiu Rory Peck Award, nu'udar omenajen jornalista vídeo independente nian sira-nian. Nia simu mós prémiu barak hanesan rekoñesimentu ba nia servisu sira iha zona konflitu laran, hanesan funu iha Balkãs no iha El Salvador. Iha tinan 2009, nia hetan kondekorasaun ho insígnia Orden Timor-Leste nian, no iha tinan 2019, nia simu kolár Orden Timor-Leste nian, kondekorasaun nasionál ne'ebé aas liu. Iha tinan 2019 mós, nia hetan nasionalidade timoroan, nasionalidade timorense, husi Parlamentu Nasionál. Iha aktu ida ne'ebé ami sita reprezenta omenajen husi povu Timor-Leste nian ba espíritu umanista, altruizmu no korajen ne'ebé boot tebes Max Stahl nian. No ne'ebé hato'o, atu ne'e mós hato'o agradesimentu no rekoñesimentu ba ninian asaun di'ak tebes hirak ne'ebé nia halo ona. Matebian Max Stahl nia obra halo dokumentáriu ne'ebé kontinua prezerva hodi istória funu bele konta tuir ba jerasaun tuirmai. Ho filmajen ne'ebé Max Stahl halo konsege rejista ona iha mundu, ne'ebé rekoñese husi UNESCO, ho objetivu atu proteje no promove sai nu'udar patrimóniu dokumentu mundiál. Ferri Soares, GMN.